Құрметті Қайрат, егер біздің танымал жұлдыздарымыз сіз сияқты депутаттыққа үміткер болса, олардың жалпы сайлау лозунгтары қандай болады екен? Ендеше тамашалап көрейік. Кеттік сіз бірге. Бұл дұрыс па, дұрыс емес пе, ұнай ма, ұнамай ма айтып отырасыз. Келістік пе? Келістік. Кеттік, ең алғашқысы. Бүркіт пен Айша. Бәрі жақсы болады. Қалай? Жалпы... Күшті лозунг. Келесі? Аха. Кентау. Аман бол халқым, халқым менің. Осылай көшеде ілініп тұрса, е? Талғаттың несі профилі күшті деген. Нағыз депутат болады. Өсетті жігіт. Профилі күшті, лозунгы онша емес десеңші. Кеттік, келесісі. Нұрболат Абдуллин, маған дауыс бермесең, сен қорқақсың. Келесісі. Нұрболат Голливуд қой. Айдана Беденова. Менімен биле. Биле. Келесі. Димаш Құдайбергенов. Маған шыңғырып тұрып дауыс беріңіздер. Тамаша. А? Сендер менің ініме тисе бермеңдер. Жақсы жігіт ол. Сомнение жоқ қой. Илья Ильин, елімізді көтерейік. Илья Ильин, менің ойымша алға басатын жігіттердің бірі, намысы бар, нағыз қазақ и патриот жігітте ойлаймын. Себебі көптеген енді ісімен дәлелдеген жігіт. Осындай жігіттер негізі депутат болса да, саясатқа да барса да болады. Себебі ішіндегі лаулаған жүрегі, көзіндегі лаулаған оты өзіне сәйкес. Көптеген істі бітіреді. Дұрыс айтасыз. Келісеміз, негізі Илья Ильин мәңгі чемпион. Келісесіздер ме? Осындай жігіттер көп болсын. Себебі аз. Илья, Қайрекең, Мәкең, мен сияқты жігіттер аз қазір. Көп болсын. Сақтаңыздар бізді. Келесі. Қайрат Нұртас. Алматының түндерін жарық қыламын. Қайратты қатырыпсыңдар. Горсветтің ұраны ғой. Келесі. Ернар Айдар, мен де сөйтемін дейді. Келесі. Роза Рымбаева. Көктем шақырады. Нөмір 157-ші сайлау учаскесіне мен шақырамын. Қошеметтеріңіз. Асан Пердешев. Бастысы жеңіс емес, бастысы қатысу дейді. Болғым. Болғым дейді. Сол үшін ғой айтып тұрған бастысы қатысу деп. Төрелі. Асанды сайлаудан шығарып жібереміз ба? Креативтерің күштеген. Мінекі, үлкенге құрмет, кішіге ізет дейді. Осындай бір терең мағыналы лозунг. Келесі? Дауыс интернет. Бізге дауыс беріңіздер, интернешнл өзімізде бар дейді. Қалай бұл? Дауыс интернешнл бар ма? Бар екен. 757 составы. Глубокий подполеда ма? Глубокий. Келесі. 91. Көк аспан, жасыл ел, розовый жолдар. Голландияның растамандардың несі бе? Голландияға келеді. Көк, жасыл, розовый. Келесі. Понти Жорабеков. Табиғат бермеген дауысты сіздер беріңіздер дейді. Бұл жаңа Асанның досы ғой, жобалап. Понти жаңа Асанның досы, иә. Понти Пилат. Келесі. Диета кезе, чо там? Наларың түрлері фактурын еген. Біраз депутат болып қойғандар ғой бұл кісілер. Келесі. 91, біз депутат болсақ, қалай қарайсың? Қалай қарайсың? Әне! Негізінде қазіргі таңда ЗАК атты осы топтың мүшесі жас отанының қатарында, кәдімгідей жастардың лидері атанды. Бұл да жақсы жайт. Жетістік, иә. Бұндай, мысалы, өздерінің енді хайпта болғаны, жастарды, мысалы, Нұр Отанға жинаса, бұл күшті болды дауыстар. Иә, осындай хайптың арқасын жастардың барлығын Нұр Отанға шақырса. Деп қайталай саласың да осы жерде.
Нұротанға шақырып, шаштарын қайттан қараға бояп. И ортасынан сары линия жүргізесе деп жаң. Келесі. Нұржан Керменбаев. Обама болды, мен де боламын. Қызықтаймыз. Қызықтаймыз. Біз халықты алдамаймыз. Біз әртістерді ғана алдаймыз. Браво! Тамаша. Қалай ойлайсыз? Негізі, қызықтаймыздың креативі мықты.